Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. La ɣöö walɛ kɛ cäŋ kä 21 kä pay in 5 pan ruɔ̱n 2025 tɛkɛ ti ca rɔ̱diɛn lat ni pan kɛ cäŋ kä 20 wa mani ni walɛ. Duŋdɛ ɣöö kä Nuer.tv känɛ bä raar kä go̱r kä ɣöö go̱r kä jɛ gɔaa ɣöö ba thuɔ̱ɔ̱diɛn kɛnɛ mɛ ci ma thuɔ̱ɔ̱diɛn ba jɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn täämɛ jɛn puɔ̱nydɛ lär ɛ nhiam ɛnan go̱r ɣöö bä lar kɔn ɛ min ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ Gan Museveni. Gan Museveni cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn ŋotdɛ kɛ mi kuɛ continue kɛ latdɛ kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan ti lo̱, especially wun mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel cɛ jiök ɣöö ɣän bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Pan kɛ cäŋ kä 20 ca dec mi di̱i̱t ca lony kä Uganda la ɣöö dec mi tekɛ dip amnɛ 30 cɛ jiɛɛn wëë rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn bɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wun mi cɔal kɛ Bol Mel rɛy wec kä South Sudan kɛ ti diaal kɔ lat kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Ɛn täämɛ mi ciek kɛ nɔmɔ mi go̱o̱rɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ni tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n ni ɣöö wur mi cɔal kɛ Gan Museveni kɛnɛ Bol Mel. Kɛn kukɛ continue kɛ lätkiɛn kɔn lat kɛ kɛn rɛy wec kɛ go̱r kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ yi̱k nyieny kɛ cap kɔn cɔal kɛ cap South Sudan. Ɛn ram mi lar jɛ lo̱k ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Jɛn puɔ̱nydɛ ba ko̱r ma ba yi̱ŋ tɛr ɛn täämɛ kɛn ɛ ti tɔ̱ cikɛ ka̱c raar i̱ pan mi lo̱n i̱ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ca dhɔr mi cɔal kɛ Nimule. Ca jɛ bäl ɛ kɛn i̱ pan diɛ wä jɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛn täämɛ cikɛ cop rɛy wec. Mi kän yɛn ɛ ŋa̱c yɛn naath dɔ̱ŋ cikɛ cop kɛ wäär kɛ ɣöö jɛn ca jɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö ba kä nɛn. Dip amnɛ 30 kɛn diaal cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ dec ni kä kɛn pua̱nykiɛn cikɛ ben ala nɛy ti ŋuan ti go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn ba dec diɛn nan te rɛy wec ba jɛ bɛ luäk kɛn kɛ ta̱a̱ nan tekɛ naath rɛy wec kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi ko̱r bɛ te thi̱n kä kamä wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛn ram a lo̱w jɛ mɔ. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk kɛ lät yɛ ɣöö pan kamä dhɔaar mi cɔal kɛ ala Päm ɛnan cɔal kɛ Päm Jabel Kujur tɛkɛ nɛy ti ca näk thi̱n kä nɛy tɛ kɔn tɛ na̱k kɛ lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ wurä mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn kamändiɛn kä rɔɔdiɛn tekɛ kɛ mi a luɔk kɛ näk piny. Nɛmɛ lär mi wëë kɛ nɛy ti kɔn te kä Juba South Sudan kɛ kui̱ jäliekun kɔn te yɛn thi̱n tɛkɛ ram kɛl mi ca näk pan kä ram ɔ jɛn puɔ̱nydɛ ram i̱ buɔ̱m. Mi luɔ̱n ɣöö ɣän bä yɛ la lär ɣöö kɛn kärɔɔdiɛn tekɛ kɛ tia̱k go̱r kɛ näk kä kamä wurä mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ man dhɔaarɛ ciɛ luɔmdɛ ni Adut. Tɛkɛ tia̱k piny thi̱n ti cä bi lɛ wä in detail duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Nuäär ti kɔn te rɛy wec kä Juba bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ram mɔ ca jɛ näk kä lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö raan dhɔaar raan ciɛ man wutdä mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛnɛ ti da̱r ɣöö ti tin tämɛ tekɛ mi a lat kɛ näk kɛn. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ bia ri yi̱ŋ tɛt kɛ tit kɛ tin diaal kɔn lat kɛ bä kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn mi luɔ̱n kɛ. Thilɛ mi dee yɛl a naŋ thi̱n yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn te rɛy wec duŋdɛ ɣöö mi ca raan ca jɛ jiɛt dee jɛ lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ce̱tkɛ min cia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ca kumɛdiɛn ca nyɔk kɛ rialikä ce̱tkɛ mëë ca kɔ la̱r yɛ pan ɛn ɣöö tɛkɛ mi bi happen. Jɛn cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ca kumɛdiɛn ca nyɔk kɛ mi rial jɛ kä rial nan ca rial i̱ kumɛ kä ni ɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuäär ti kɔn te kɛɛl kɛ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan kɛn jiäk lo̱ckiɛn. Mul ni ɣöö tämɛ jɔc jɛ ɣöö kamädiɛn kärɔɔdiɛn kɛ nɛy ti kɔn te kui̱ tin kɔn nak kɛ Nuäärä tin kɔn te dɔɔr. Ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuäärä ti la cap, especially gaat ti kɔn te kä Nasir kɛnɛ nɛy tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Pangak a wëë rɛy dho̱r Nuäärä kɔ̱kiɛn. Kɛn pua̱nykiɛn tämɛ la ɣöö bikɛ tekɛ riɛk kɛ nɛɛkiɛn kɔn kual a luäk kɛ näk Nuäärikiɛn bä. Kua yɛ la lär yɛn duɔth naath ti kɔ̱kiɛn ɣöö yɛn bia te yil yil na bia go̱r ɛ gɔaa ɣöö yɛn dee yɛn ɛ go̱r. Ɛn ɣöö bia kɛ wä luäk kɛ nɛɛkun kɛn cikɛ nɛɛkun. Kɛn pua̱nykiɛn ci wä kään kɛn ɣöö kɛn ca rɔ̱diɛn liɛŋ ma bä tuɔɔn ɣöö bia ti kɔn te piny bia kɛn ɛn ko̱ kɛn bikɛ tuɔɔk. Ba kulɛ la̱r yɛ gɔaa ɛn ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ɛ na̱k kɛ ni wän kä mi derɛ kään ɛ la ɣöö dee lɛ bä go̱r bä. Ciɛ dee go̱r ɣöö derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ na guɛy ɛ dupkun kɔn jɛl kɛ yɛn tämɛ nɛmɛ ja go̱r ɣöö bɛ rɔ ri̱n nan tha̱a̱n. Kɛ ta̱a̱ nan anɛn kɛn jɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan yɛn kɛn kärɔɔdiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kui̱ kɛl. Bɛ tekɛ kuak ti ŋuan bi rual kä kɛ yɛn ɛ bi wee rul yɛn kuak ti kɔn rual kä ji̱ kiɛn na. La̱rä yɛn diaal lär ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti te piny tin kɔn duany kɛ kä piny. Kä kɛn kɔn tuɔɔn tämɛ ti yɛn diaal kɛ nɛy rɛ jam. Bia rɔ ti̱i̱t kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bia rɔ nɔ̱a̱n kɛ nɛy ti ciek kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Nɔmɔ ja thi̱n tämɛ ja te lo̱k lo̱k na la wä ba rɔ da̱a̱k buɔ̱ni. Kɛ nɛy tëë diaal ɛ kɔn ɛ guɛc kɛ rɔ jɛ rɛy duɔ̱p kɛn tämɛ ca rɔ bɛ wi̱n kä thän. Ala wä jɛn cɛ bä kään tëë diaal ɛ kɔn tëë lat kɛ kɛn kä diɛw kɛ dee tuɔɔk kɛn pua̱nykiɛn ciek kɛn kɔn ci ben nhial. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ bi ram mi go̱o̱r jɛ wä bɛ rɔ thiec kä ŋu ca ŋa ba̱ny raar rɔ bɛ yi̱ŋ thiec. Duŋdɛ ɣöö ciɛ mi go̱o̱r nɛy tin diaal ɛ kɔn thilɛ mi go̱o̱r kɛ kɛn rɛy kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kualɛ lar yɛ lär ɛ ŋot känɛ ni pɛn thi̱n. Ɛn ɣöö ŋot kän man palɛ a känɛ ni waw cuarɛ jɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö bia ŋuɔ̱t man palɛ a jakä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ te rɛp rɛp bi tun man palɛ a bɛ kulɛ waw. Kɛ go̱r kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee tun man palɛ a dee kulɛ ŋot bä. Lar yɛn diaal lär ɣöö tin diaal kɔn lät kɛ rɔ yɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca mac ca jɛ dɔp duundɛ ɣöö kän tolɛ kän ni dɔp. Gua̱a̱th ɛ bɛ dɔp thi̱n ɔ yɛn ɛ tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ gui̱ni yɛn kɛ waŋdun kɛ ɣöö mi dee rɔ dee riet kɛ kɛn pa̱nykiɛn bä derɛ jakä ɣöö yɛn pa̱nykun. Jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mi dee yɛ la naŋ thi̱n min bä lar yɛ gɔaa bä ɣöö tiɛtdɛ tin diaal kɔn ɛ gɔ̱r yɛn kɛ köŋä yɛn ɛ gɔaa ɣöö jur mi cɔal kɛ in nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn tekɛ mi cɔal kɛ kɔ̱ŋ ko̱c. Ce̱tkɛ mëëdan ɛ ca kɔn tuɔɔk gat kɛl ëëdan ɛ ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n ɛ ci wä jɔw mëëdan tɛmɛ ci dee tuɔɔk. Mi yan ɛ nɛn kɔn diaal ɛ la ɣöö cɛ rɛy wec cɛ dee jiɛc cuɔ̱ŋ kä kɛ kɔ̱ŋ ko̱cdiɛn kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa kɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn cua rɔ̱diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä cua rɔ lueek kärɔ̱, sorry, cua rɔ̱diɛn lueek kärɔ̱diɛn bä ŋuɔ̱t ɛ bä ti diaal kɔn ɛ gɔ̱r yɛn kɛ mi wee wa̱a̱ jɔɔc jɛ ɣöö yɛn tɛkɛ tia̱a̱ gɔ̱r yɛn känä. Ci ciaadun yɛn cia jɛ ŋi̱i̱c ba tuɔɔn ɣöö jɛn dee kɔ̱ŋ ko̱c dee lat ɛ kɛn känɛ mɛ jɛn ɛ cop guäthdɛ. Lar yɛn diaal lär kɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö plan dɔ̱diɛn ɛ mi wëë kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Bol Col Gɛ̈ɛ̈ yɛn nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar kä Juba South Sudan tɛ plan mi a lat kɛn a wa tɛ kɛ Kɛmbuli. Mi a dhɔr mi cɔal kɛ Maŋgatɛl ɛn täämɛ la ɣöö jɛn ɛ jɛn plan dɛn Bol Mel kɛ nɛy ti cɛ nööŋ ti kä Uganda. Bɛ kɔn go̱r ɛ gɔaa ɣöö bɛ Kɛmbuli nɔmɔ bɛ däc yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Bol Col Gɛ̈ɛ̈ bia rɔ̱dun ti̱i̱t. A la ɣöö kɛn dual kɛ kɛ yɛ lar kɛ jɛ gɔaa wa te yɛn kɛ mäc gua̱nan te yɛn thi̱n. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn cakɛ ni yɛ kä ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Bul rɛy Nuääri kɛ nɛy ti kɛc kɛɛc. Jɛn diɛw kɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn pa̱nykun mi cia ŋuan ɛ gua̱a̱th ma derɛ tɛmɛ derɛ la̱t yɛn ɛ dee wee wa yɛ yɔ̱r buɔ̱m na kɛn. Tiɛtdɛ rɔ yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Bol Col Gɛ̈ɛ̈ ti te dhɔr mi cɔal kɛ Maŋgatɛl. Ɛn ɣöö yɛn pa̱nykun ca yɛ math lämɛ kɛn kä ka go̱r kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ cop rɛy kɛmɛdun mi te kä Maŋgatɛl ca ruac ɛmɔ ca yɛ lat ɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eekni. Ka wëë kä yɛn nɛy ti kɔn in te gua̱a̱th mɔ. Ci ko̱r cɛ nyieny ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 11 kɛ cäŋ kä 21 kä pay ɛn 5 päni rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pangak ala ɣöö jɛn jak ko̱r. Duŋdɛ ɣöö mäni mi ce̱tkɛ ɛn täämɛ thilɛ mi bä la̱r yɛ thi̱n ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ riet kui̱ndiɛn. Min bä la̱r yɛ ɣöö ko̱r nyieny ɛ kamä dee mi bo̱r kɛnɛ jɛn dee kumɛ dee Salva Kiir Mayardit. Ca na ca kɛ nyɔk kɛ ma makä jɛ kɛn ka ko̱r tämɛ rɛy rɛɛk dhɔr mi cɔal kɛ New Pangak la Pangak ɛn pay yath piny. Ɛ jɛn gua̱a̱n te ko̱r te thi̱n kä ci wa cikɛ jiɛn bä ka bo̱k ni kɛ riey nhial. Wäkɛ kɛ nhial bän tämɛ la ɣöö bok kɛ caap tin kɔn cɔal kɛ gaat gua̱th ti kɔn ca gaat ca naŋ thi̱n kɛn män. Jɔw ma wëë kä yɛn diaal ni ɣöö yɛn nɛy tin kɔn te rɛy dhɔaar gua̱a̱th ɛmɔ kä Greater Pangak ɛn ɣöö palɛ thurni. Kɛ yɛn bä dee yɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö dee yɛn gaat dee yɛn rɛ kɛ lɔ naŋ kä Old Pangak. Mi ciɛ New Pangak la jakä duundɛ lɔ̱ŋ la ɣöö derɛ kä lɔ wiakɛ la ɣöö rath nhiam kɛ gaat wuɔyɛ gaat. Ɛ wuni ko̱r doth waŋ ko̱r kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bä. Kɛn kukɛ complain ɛlɔ̱ŋ la ɣöö jɛn tɛkɛ tha̱a̱ŋ dho̱r ti lar kɛ wa̱a̱ ɣa̱c ɣöö cɛ kɛ naŋ rɛy dhɔaar tɛ̈t ɛmɔ kɛɛliw. Gua̱th diaal ɛ kɔn ŋäc yɛn ɛ te cä bi la mention tɔ̱n tämɛ ti ka kä plan thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ gua̱a̱m ɛ bum a i̱ ɣöö thi̱n tämɛ kɛn ja̱a̱ŋ dee kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ Warap ni mudiɛn ɛnan ɛ go̱r kɛ kɛn ɛ ba kap rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State. Di̱i̱rɛ kɛ lɔ̱ŋ kä jiök kɛ kumɛ ɣöö deri nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö te ca dho̱r ɛ tɔ̱ ca kɛ kapä kɛn tɔ̱. Rɛy dho̱r tin kɔn in cɔal kɛ rɛy dho̱r tɛt tin kɔn in cikɛ buɔ̱m thi̱n kɛn deri kɛ wä bök kɛ ria̱th nhial i̱ ko̱ kɛn pa̱nykiɛn ca jɔk cieŋ ca dɛl ɛ lɔ guäl kɛn. Nɛmɛ tämɛ penɛ kɛ ni̱en gua̱nan tekɛ thi̱n bä kä lär mi wëë kä yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö gua̱n in diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n ci yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ dee in bo̱r gua̱nan cia käbä. Kɛ ɣöö thilɛ ɣa̱c ɣöö mi a ko̱r ma la lar kä jɛ thilɛ ɣa̱c ɣöö mi a ko̱r. Ba rɔ yi̱ŋ lar kɛ gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ min an a kuɔk kɛ thi̱n ɛ Salva Kiir Mayardit lar jɛ yi̱ ko̱r a i̱ ɣöö kä ɣa̱c ɣöö puɔ̱nydɛ. La wa yɔ̱n ɛ jɛ mac ce̱tkɛ min juɔc kɛ jɛ kɛn gua̱thni diaal kɔn te thi̱n thaar rɛ̈k kä Juba South Sudan ɛ jɛn gua̱a̱n te ɣa̱c ɣöö thi̱n ɛn ɛmɔ nɛy tin diaal kɔn ɛ nyieeny kɛ na piny cieŋ kɛn diaal. Thilɛ raan ɣa̱c ɣöö mia̱ thi̱n kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ caap kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn gaŋ kɛ rɔ̱diɛn kɔn nakä kɛ baŋ ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Jɔwä mɛ jɛn an go̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ gɔaa tɛk kɛ gua̱th ti a bum yɛn thi̱n ɛ. Kɛn gua̱th ɛ tɔ̱ɔ̱n tämɛ ka kä plan ɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn ba yɛ yi̱ŋ bo̱o̱k kɛn kɛ jɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. I̱ kɛ ɣöö jɛn i̱ cikɛ cia bi lɔ wä cäŋ thar cieŋ dhɔriɛn kä Warap ɛ wi̱i̱ dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr rɛy dhɔriɛn ɛ kui̱ bar kɛ dhal ɛmɔ kɛɛliw. Mul ni ɣöö ca kumɛ ca ɣɔɔ dak kä jɛn nan te kɛ dee inan nööŋ kɛ tämɛ kä Uganda. Ɛn ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba dee inan te rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pangak ba jɛ rep kɛ ɣöö jɛn bɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Pangak bɛ kɛ wä nä bä. Jɔwä mɛ jɛn an go̱rɛ ɣöö ba la̱r yɛn ɛmɔ jɛn plan wurɛ mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ tin kɔn in ca kuany ɛn ɣöö ba la̱t ɛmɛ ba jɛ la̱t ɛ kɛn. Liɛmɛ yɛn diaal ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun cuarɛ jɛ guic ciek kɛ ɣöö mɛ la̱t kɛ gua̱a̱th ɛmɔ i̱ mi duŋ ti̱i̱t känɛ ni thuɔ̱ɔ̱m plan jathin. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn la̱t kɛ mi ciek kɛ nɛmɛ täämɛ jɛn nan ɛ kuɛl ɛ nɛn ɛ la ɣöö ka̱mkɛ kɛ buɔ̱m kɛ go̱r kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ continue kɛ lät kiɛn bä. Ce̱tkɛ min liŋ yɛn ɛ ciɛ lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö tëëkɛ nɛy ti kuan naath kua kä tim ti̱i̱ kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Juba South Sudan. Yes, la tëëkɛ lockdown kɛ thiaŋ. Kä mi la nöŋ lockdown ɔ kɛn ti diaal ciek kä kɛn ti̱ti̱ la ɣöö jɛn tëë thi̱n ɛn duundiɛn ɛmɔ ɣöö la ka jäl ciëëni ni wän. La kua naath kua kä tim ti̱i̱ kɛ ɣöö kɛn min tekɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä rɔ̱diɛn kɛn ca rɔ̱diɛn ŋäth. Ku lär ɛmɛ kuɛl ɣöö ɛn tämɛ la ɣöö cɛ bä raar ɣöö ɛn dhɔr mi la dhɔr Nuääri kɛ thiaŋ bi naath bikɛ la wä thi̱n kɛ duɔ̱m mɛyni. I̱ wa̱a̱ ti yɛn kɛ mɛy rɛy rɛ̈ɛ̈kä jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ ɣöö nɔ. Go̱rkɛ ni duɔ̱ɔ̱mä ba lɛl jɛ rɛy dhuaar kɛɛliw kɛ jɛn puɔ̱nykiɛn bi ba ŋa̱c i̱ ɣöö kɛ ŋa̱a̱n ti tekɛ mɛy ciɛ ŋa̱a̱n ti kui̱diɛn bä. Kɛn cikɛ thil trust kamnikiɛn ɛ lär ɛmɛ wëë kä nɛy diaal kɔn rɛy wec kä Juba South Sudan ɛ ɣöö mi ŋäc jɛ ɣi̱i̱ ji̱n cap ti rɔ gua̱nan ti thi̱n. Mi luɔ̱ni ɣöö planikiɛn diaal kɔn ca thɛt ɛ kɛn wur mi cɔal kɛ gat Museveni kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel. Ca thɛt ɛ kɛn ɣöö ba cap Jinub Sudan kɔn ɛ dɔk kɛ kɛn ba kɛ yi̱ŋ nä bä ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä no̱o̱ŋ yɛ jɛn gua̱a̱th duŋ tin bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar ŋuɔ̱ɔ̱ndɛ kɛ mi liɛpɛ nɛy. Kä min ci tuɔɔr rɛy dhɔaaran kä New Pangak ba nyɔk kɛ mi luɔ̱c kɛ jɛ yɛ.